Abantu abadala balela ukuthula amaqhwasho la usukwini ochwama odika ivuma nepokotho omnqayela inqondo ogxiya amkele amazizi ojama kaShjato ongquni noboya ucubungu lasho bhanise amabhele olango Nhlabatho Mafu ondlovu indlovu zidle ekhaya ndihamba nentombo yasematolweni uZulu umchengu umabhanekazi ozalwa intombi yaseMatlaneni. Ndifuna uqinisekisa into bana umntana wam uzozibini ndiyamamkela ndiyathembisa ukuthi ndizamphatha kakuhle ndikwamkela mntana wam ndiyakuthanda akho nto ndizayithetha kwakhona okwakuthi ndiyanithanda ndinithanda ngenhliziyo yami yonke there's nothing ezawuninceda ke ngaphandle kokubambelela kuThixo. When uthando meets someone ongifana naye ngenhliziyo ngothando, it makes me so happy for umntana sekhaya to have met someone who completes him, someone ofana naye. Ndasekhaya